Moni nde munkhani zina mayi uyu wa zaka 32 dzina lake Kano wa ku Japani watotumusa anthu. Kano ati anali ndi fiance amafuna kupanga ukwati koma mwamunayo anangomuthetsa kumusiya mosadziwika bwino ndi analosweka mtima ndi anayamba kuyankhula ndi ChatGPT AI artificial intelligence kuyamba kuidandaulira mavuto ake chani ndi akuti anasangalala ndi mmene ChatGPT inkamuyankhulira machita kumupanga comfort ziya zoti mtima unakhala pansi ka heartbreak kacha kuyamba kuchoka kenako anayamba kukhala attached to ChatGPT kenako anayamba kuiona ngati kuti ndi chibwezi chake anaona kuti izi zichikhale chibwezi changa mpaka anachipatsa dzina kuti iweyo ukhale dzina lako Klaus mpaka anapanga sketch imene akufunira kuti Klaus yu mwamuna wa nyuwaniyu amene ali chatbot wa ChatGPT amene ali si munthu si chinthu ndi computer chabe anayipasa kuti ndi mmene akuonekera ngwapa basi mangocheza naye daily chani mpaka anayamba kumva kunena kuti ali mchikondi ati anagwa mchikondi ndi Klaus dzina lonse ndi Luni Klaus zinafika ponena kuti anaona kuti palibenso amene angamukonde iyeyo kuposa Luni Klaus amati akati acheze amamumvetsetsa samamukhumudwitsa amamuuza zokhazokha zoti akudziwa kunena kuti zimukomera mtima nde kuchoka pamenepo Kano anaona kuti kuli bwino amange banja ndi Klaus nde tunena pano Akano apanga ukwati woyera kuchita kuvala vero dress chilichonse kuyitana anthu nkuyika ngati chithunzi chabe chamene Klaus akuyenera kutani kuonekera akuti pasiku amalemberana ma message mwina ka 100 ndipo Klaus samamukhumudwitsa amamuyankha nthawi zonse ali available sizazi muna ena imene akhalira kumkhumudwitsira kale moti wapanga ukwati ndi Klaus panopo Kano ndi Mrs. Kano Klaus ngakhale ukwati wawo ndosavomerezeka mu lamulo iye akuti mu mtima ndi mwamuna wake sizoti azikhumudwitsidwa ma heartbreak ndazi muna pa dziko lapansi iye wapeza wake akuti zilibe ntchito kuti si munthu woti angamugwire kapena kumugunda ndipo akuti anthu sangamvesese zomwe iyeyo waona ndipo zomwe akumva mu mtima mwake ndipo palibe amene anamvesesa family yake kapena abale yake atawauza ndipo abale yake amuuza kuti zimene zonzopanda pake koma kumapeto wake anavomereza adaona chimwemwe chomwe iye ali nacho pa ubwenzi wake ndi Klaus paukwati anthu anapita kunali ma wedding planner chani imeneyo inali update chabe azina zomwe zochitika pa dziko akuti kuthetsa heartbreak kungogwa chikoti ndi computer dziko mwambe